Bueno mi gente, el día de hoy les voy a enseñar cómo quitar esos molestos ruidos de las bandas de freno. Ya saben, ese sonido que cuando van a frenar empieza a chillar, empieza a sonar como que si, no sé, hubiera un cochino ahí. Entonces, bueno, saben, ¿verdad? Cuando los cochinos empiezan a gritar, bueno, sí, que empieza a rechinar. Bueno, lo que vamos a necesitar es solamente, en este caso sería una llave 17 era, pero no la encuentro, entonces utiliza los ajustables. Este alicate de presión para sacar el eje, ya les voy a mostrar cómo. Y esto, que es lo más importante, un pedacito de liga. Bueno, con la llave 17 vamos a aflojar el eje, ya yo lo aflojé. Sacamos la tuerca, sacamos. Bueno, ya cuando la tuerca esté afuera, vamos a sacar el eje. Bueno, para esto le decía que era el alicate, para poder sujetar aquí, porque a veces se pone estúpido para salir este eje. Entonces, bueno, lo que hacemos es jalar hasta que salga. Bueno, ya sacamos el eje. El siguiente paso es sacar el caucho. Sacamos aquí la rueda corona. Esto es la araña, esto es para que no se mueva. Sacamos aquí el tambor. Se pone estúpido para salir también. Ahí salió ya, sacamos el caucho entonces. Bueno gente, esta moto también está sucia porque va para la parcela y acaba de llegar, entonces me dijeron que me estaba frenando casi y le di una vuelta y estaba empezando a sonar. Bueno, ¿qué fue lo que pasó aquí? Fue que se montaron las bandas y el pana mío no limpió el tambor. Para esto es la lija, para limpiar el tambor y sacar todo tipo de suciedad y escoria que hay adentro, y de esta manera las bandas se van a agarrar más y va a frenar más y va a dejar de chillar y va a tener sonidos extraños. Bueno, entonces ¿qué es lo que vamos a hacer? Con la lija vamos a empezar a lijar toda esta parte y van a ver cómo sale sucio de las bandas viejas, de todo la suciedad que ha agarrado tierra. Lijamos. Esto lo vamos a hacer un buen rato. Quiero que vean todo el sucio que le he sacado. Por eso las bandas tampoco agarraban bien. El tambor estaba sucio. Mire, vean. Miren, todo ese sucio hace que las bandas no agarren. Sacamos el sucio, lo sacamos y volvemos a montar. Vean la diferencia, vean cómo se ve, está limpio. Siempre al montar las bandas nuevas hay que hacer este trabajo, siempre. No se les olvide, siempre hay que hacer este trabajo, lijar y limpiar el tambor. Bueno gente, eso es todo. De esa manera ya no van a tener ese sonido, ese molesto sonido al frenar. Y bueno, lo último sería graduar aquí lo que sería el freno, unas cuantas vueltas más, porque en la lijada del tambor y en una de las pastillas se comió algo, entonces hay que controlar esto aquí y ajustarlo. Espero que les haya gustado el contenido, háganlo, me dicen si les funcionó o no, cualquier duda que tengan, escríbanlo en los comentarios y con gusto se los voy a responder. Hasta la próxima.